Ta di bastante aña caba nos ta conoce un crecimento grandi di parti di short term vacation rentals. Esakinan ta acomodacionnan tipo Airbnb, caminda cu nos ta wak cu no tin mucho regulacion, no tin mucho control ariba esakinan y esaki sigur no por continua asina. Mi ta kere cu si nos wak di parti di persona, como presidente di Comision di Turismo tambe, nos ta sigui e topico aki di cerca. Durante e tratamento di presupuesto 2025, ta asina cu mi persona, di nomber di fraccion di AVP tambe, a trece un mocion specificamente pa urgi gobierno pa wak pa revisit e parti akinan di short term vacation rentals, caminda cu mester bin cu proposicion pa con nos bay regula esaki. Nos sa si cu den pasado tabatin tambe un ley cu a ser proponi, pero naturalmente, den transcurso di añanan, y awor cu tin un gobierno nobo, ta importante tambe pa tira bista riba dje cu otro wowo. Si nos wak, por ehempel, tambe di parti di cifras di aña 2018 pa 2024, estadia di propiedad tipo Airbnb a subi cu 71%, mientras estadia di hotel a baha cu 2%. Y timeshares cu 3%. E cambio di preferencia aki di turista pa huur particular, naturalmente, a cuminsa den tempo di COVID. Cu nan tabatin bo ta wak cu e preferencia di turista cu tambe poco poco durante e transcurso di recuperacion di nos isla y nan a scoge pa un, bo bisa, un acomodacion diferente. Pero awor akinan cu tempo a pasa, nos tin cu wak con nos ta bay ataca e parti akinan pa motibo cu ta pone un presion fuerte sigur ariba e comunidad, ariba e parti di vivienda y tambe e sector hotelero. Nos sa cu tambe e parti di organisacion tambe di hotel y turismo, manera AHATA, tambe a adverti y a indica cu e short term vacation rentals nan ta competi tambe, vooral esunnan cu no ta contribui, esunnan cu no ta registra di manera inhusto cu hotel nan. Un grupo di rental sigur cu ta keda sin paga nan impuesto, cu no ta cumpli cu sigur e parti di seguridad y higiene cu ta sumamente importante y tambe asina tambe ta pone nos ciudadanonan local den un posicion un tiki dificil pa parti di accesibilidad, caminda cu sea nan ta huur of sea nan ta cumpra, anto ta bira dificil pa nan tambe por yega na e parti akinan.